Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Higante! At naitirabaw na kititroso! Kagadwa! Agaliptag kayo! Ayop ka, higante! Kaya't na kami payapatayan na! Si Katirong pagamatay! Hindi. Nagura kayo amang baltugan niya. Kagadwa! Saan nyo ngayon ka napaputukan tayo sa higante? Ituloy yung lagta di bang baltugan niya. Demonyo tayo na! Gang kita at Roso. Demonyo tayo tayo higante! Apoy! Uram! Nagkapon di apoy! Kagadway! Sardeng yun di agpapatok! Masapo na masapsapan tayo di apoy! Agtitay kayo! Mabuting kayo madralan. Sige, pansugan da. Patayin da. Aglisi kayo kagadwa! Agaliptag kayo! Dumakdagkan ti apoy. Nagkayamkap ti apoy. Amangan no bumagkap dagiti troso. Dakkel lagi ti nga uram ti maparmay. Ang sayang dagiti nagadua troso. Ngabrumbeng ka di ama kibiyanga. Kasan ama parmay at ti damin amang sabsab iti apoy. Ay, nakabutbut ang gayam akapuso ay ahigante. Nagkapuan ay tadakala tao. May satrang ibintak. Kasta una yan, di pa nagapuin na. Mga may ramraman at maya maura. Ang gayam. Ayan kay di bruha, abaga. Sa pula. Kayo ko ang makita. Sakbay ka parang magkantay taahigan. Nga, masapol na awan ti makakita ka niya. Sinalbag. Sankit din asumardeng agkiriring daytoy at telepono. Sino nga ta daytoy nga umawawag? Hello? Boss! Apay nga imawag ka tirong? Tagas ti mapaspasamag dito'y boss. Rinaot na gamit ti bruha bagat kanti-higante. Ano niya? Si Bibiyag pay lang dayjay abakat? Marmar na tayo dyan bagat boss. Intin nagtihigante dagiti troso. Kantakilan di apoy. Anya? Sinalbag. Saan amabalin at dumapo dagiti troso? Boss! Mapatay kayo amin, tirong! Boss! Nangag mo? Mapatay kayo amin. Maawatam! Boss! Pinilin ko dagiti tao. Asip-sipan na di apoy. Langgong ka talaga. Apay asan ka nga'y mawag at dagos iti bumbero? Saan amabalin at dumapo dagiti nagato at troso? Dakala iti sangog. Mapatay ka. Sige boss! Umawag ka kiti bumbero. Itay kumapay lang! Awan! Langgong ka talaga. Talaga atakalan ti apoy. Nandanin makadam. Iti ayat na kiti troso. Talaga anak pizza day taahigante. Iti bruha ang bakat. Kawan pa'y. Anya nga tayo ita kwadrado o sementado. Anya nga tayo tinagyan na. Alpas kami na nagsalita kan boss. Iyo pa na ipapuspusan na nasabsiban di apoy. Nagkailan di apoy. Ang alam kayo itinanong tage. Sa lubaw. Sa loob. Ang pamata kayo. Tanong kaya, ti karga day ita kwadrado o sementado.
Salpag kayo! Amukon ti aramita. Pamuspusan niyo! No bumagkang dagiti troso. Dakdakkel pa'y nga apoy iti maparnay. Santon apakairanudan ni Crisante. Di na pampanunutan. At dadagiti tao na anibwes. Gapu iti panagpukan day di kayo. Talaga nga agom iti kwarta ni Crisante. Saan nga tama konsensya? Itay pa'y ayak nadlaw ni inabakat. Imbaga na itay, nga oray siyaklatan kat kabaalag. Tinasaya, pumanaw akon. Matayin kita kagad ako! Maging kahit ikan tiyak pa'y lahay. Kasano ang makasubli ak iti sigod arang nga. Pagkalagamin po ako kanwa! Ang sapol ang makadayuak dito eh. Ang mga nudumteng dagiti pulis. San ko akabosor ida? Matayin ginawa ko no! Danom. Maging gilod! Bimtak ditang kiti danom. Kat Nauto ako sa matayin ko! aglayusan. Iti ayan dagiti troso. Ayaw! Sino nga ta tinang pabetak iti tangki ti danom? Saan mabalin a bumiggang dagiti troso? Apay nga aging gaitakat awampay bumbero. Anya daytoy? Danom? Boss! Inutil kayo amin! Boss! Nalaptan ti pan nakauram ko managa ti troso! Kapoy ti pan nakapatak ti tangke ti danom! Sino ti agko nakada kayo apabagtakan nyo ti tangki ti danom? Ha? Nasak boss! Nasak! Anya pa'y ti mausar? Nasak! Agpipin na basol kayo. Kaya't yung tapal-tupaltugan kayo amin? Saan ka di boss? Saan boss? Saan boss? Katsikatirom. Apay asaan ka makasaw? Takrut ka talaga. Boss, ano sana pimpaktitan kiti danom? Amangan no ti mapugumaitan na kiti troso. Saan nakasungbatan iti kasta? No mapasamak dayta. Patayon kayo amin. Maawatam. Ayan dayjay higante. Saan kun anak kamakampay day chay ahikante. Sayang. Tanong oray sa dino ko matinang tukturongan na. Suruta. Tatlo maamwa na sa dino ti pagnakidan na. Nasabat ko itay tilugan ni Crisante. Nagpakaamulakit din tirungkan ko na tinapasama. Kasta unay lakit din na pungtot na. Ngam no saan agapukan niya. Nauram kuman dagiti troso. Hanggang saanan amasapol amaamuan na dayta. Intong bigat laangan akasarita. Onya, nakita yung kadiday di ahigante? Awan matin boss. Amangan no saan miya nadlaw pimanaw. Kapo iti panagkagari mo sumitay. Iso nga tayo tayo nadlaw miya kas naging gined. Takrut mo't gayam dayjay. Nung nadanon ko kuma, talaga palagtugak. Kat dayjay bruha abak. Uray day jay abruha bakit boss? Saan min nakita pa'y? Sinalbag dayjay. Kasla po sa asyam tibiyag na. Ngam ibusat amin abiyag na. Agawid akon. Saan kayo payamat maturog? Sublan kayo, inton bigat. Talaga pinarbaho mo tinagriga. Kas nabigatan tanarandyag. Ay, ada pa'y labulan.
Ay, pasado alas 3 nga tan iti parbangaw. Ay, marak itay nakariingak sakbayan nagipapudot ak iti danaw. Nagparangan ti bagga. Ay, kalpasada makapagkapi ka. Subalog ka ni titalo na mapadagraan. Nasa pamitlaunay. Ang amangan no dako markan ba ket addadan ijay talawn. Adya, alas 3 ti iparbangaw. Nasa padamat launay no kasta. No nagrabrabi ida pa yan nagararado. Naridam ni baat no kastoya panawon ti panagtatalawn. Uray ni Kumar. Nadlaw ko. Anaagaw ang agtrabahaw. Nadlaw da tatang kinanang ti pan nakariribok ko. Nadlaw da tilangak. Ay, anya nga taday jay ana ipadamag iti radyo. Kunada, nauram kanu tilagpan ni Crisante. Idi padamag ko kadananang kentatang. Mas daawak met itinakuna ni tatang. Ket uray kit di kanu mauram dagiti truso. Gungunana kanu. Apay kas jay ti kuna ni tatang. Adda kadigura ni tatang ken ni Crisante. Naimpag-abikatyo mapitong. Nagsaruno tayo lang at dimtang dito'y kadabaak. Talaga anaagawa ken naridam ni baak Kumar. Madamagaya man nga agraraap. Nadaanan ko nga rin nagsiksik ka. Kat itay nakasik ka iti sa kuribot, pinanawan na kon. Ay, alisto nga agsak ka ni baak Kumar. Ay, alisto manan nga agraap. Kasla alipugpog ako nada. Ha? Kanayon apupukan na dagiti kakadwa ng agraal. Amangan mo siyak mati sublat na inton madamdam ha? Ay kat, lalaing ay kat nuwag kapoy-kapoy ka, ay no saan na aburungan ti bunubon iti likudam, raupan na ti likudam. Ipadamag ko kin ka, Kumar. Anya da jayama? Ay, may panggap kin ni Crisante. Anya ti may panggap ka ni Crisante? Danggag ni Samara iti radyo itay agsapa. Nauram kano ti pag-ipananda kadag iti trusaw. Anya? Kasta ka di? Naimbaga bigat yun, Nana Shana. Adda ka din ni Samara? Ay aday ti kusida. Dumanon kayo. Samara, anak, kada ni Crisante. Isardeng mo pala tararamidam. Siya akong timang ituloy. Panahon kayo pa. Bigbigat pa lang, makumikom kayo, Nana Shana. Ako kasdoy kami at talaga no panagtatalon. Madamdamala ang mapan kami ni talon. Saan ta kumana sapang imay ni Crisante? Nakatsinda ako man. Makapagkuyog kami kumakan ni Nanang amapan ijay taltalon. No apay nga minadyak sinapat tinakitsinda itay nakariinga. Samara! Talaga napintas ka. Iso apag mamauyungan na kalaunay ni boss. Manong tirong? May kayong matgayam dito tiyandaan. Napuyatan kami. Kasapulan mi ti pagpapigsa. Uwan. Nangig ko ti padamag iti radyo. Napasamak iti lagpan ni Crisante. Anya nga tanong,
Iturturod ko asutilan ni Manong Tirong. At sa kayat mo ngay baga, Samara. Pagayam, agkukuyog tayon ton agawid. Sakbay nga itulnog na kay Gibalayo. Tumawas tayo pailang itipimalasyo abalay ni boss. Anya? Maragsakan lakit di makakita ken ka. Ken mabangaran. Apay kumama bang aran? Makaluksaw ka di, iti napasamak, iti lagpan? Naimbagman Manong Tirong, tasaan kayo ang nairaman na nauram? Sige pa'y Manong Tirong ha. Saan ka makapagbayag ang makisarita ken ka? Agdardarasak namin. Orayan nak ni Nanang, tapno agkuyog kami amapan iti taltalon. Sakpay nga taan na uram tilagpan. Katimay, nagpasyal ni Crisan. Samara! Mabit ko balaeng! Kwa, Manong Tirong, sige agap apuraak. Panawan kayo pa'y. Samara! Pimanawan. Nagdarada na sa Pimanaw. Anya dagi jayan. Ngayon bagana. Amo nagayam timang sutil. Anya nga tanong idanon ko kan Boss Crisante dagiti imbagana. Ngam amangan no ad-adda makapungtot. Siyak ti pangidas alam na ti pungtot na. Ad-adda ko man ti pungtot na. Nuna oram dagiti troso. Nagsayang ko man. Nalagip ko mananday di imbaga ti bruha bakit kantihi kante. Nagkapuan nga tatagi jay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay anagayag kayo ina. Nangag na kayon sapay ni Baak tatimmalyaw. Sana anangag. Adan sa nang kagat iti kibong na tatimmalyaw sa nagkudkod. Apay nga minanagilak kayo. Gaputa, naadaywan na kan ni Baak. Napupok na kapaitay. Amangan nga minamas daw da. Iti kinapartak kong hagrap. Kahit kula abanugan ni Baak. Ngem, masapol nga adot ti mairag ko. Tapno na bunbun as tumutla ang dagiti pakay. Kasana? Basta makita yung tuwina. Sano partakak ti agrap. Amangan no saan da maagwantaan ti agsik ka. Naimbag talimtangan ni Samara. Umuna akla kumaitayo na mapaniditalon. Ay, nagdardaras mo't pima na napan nakitsinda. Ni, anya di imbagat? Ay, naidagas ka no ijay balay da Crisante. Iso na ibayag unay. Ang mga no saan pa'y kindi na makasurot ijay talon. Hanya laki tinaya ni Crisante. Adula na yun na panaktak na kani Samara no dadtuma. Apay akayat na pala nga ayaban ni balay na. Tapno mabang aran ka no. Ay, daitan ti madi. No siyak tukit iti salangadin dahi Crisante. No jak palupusan ni Samara no dadtuma. Sa bagay, saan kiti aday ka ti panunutan? Baglaan na nakapanutag iti pambarko at numaliklikak ti saludsod ni Crisante. Saan ko anang iti radyo? Ngam na'y matangat ti naramit tayo kay ahigante. Kanti bruha abagat.
Noon mo na kuma, ang syakti nangiliklik, iti pa nakauram dagiti troso. San arumbon, amaamuan na dayta. Maamuan na tulang ti puno a kinatawag. Inton agkita kami kanik kumar. Adda kayo gaya man, Tirong. Hay! Nakayatan lo! Asikas mo nyo dagiti ginatang tayo pagpapigsa! Naimastikal do, nanapuyatan tayo! Awan kayang, boss! Nakita mi ni Samara, ijay tsintaan! Kat, Nangagnagayam iti radyo! Tinapasamak iti lagpan! talaga gaya man nagdinaman. Makapungtutak manan iti dayjay abroha, ken iti higkante. No nagkapkapan namin dayjay aparswa, boss! No kasta, italaang nga adda higante iti daytoy a lugar, Tirong. Uray gayam ni Rodea kat naamuan na dayta, boss. Jak amuan na iraman iti padamag. Iti maipapan iti hikante, kanti pruha. Jak matnangag iti radyo. Sigurado ang mapagsasaritaan dagiti karkar na aparswa. Dahil man namin tinanong ko apadamag iti radyo, presante. Nain pa, tasan anang nagnikilo, tinaypadamag iti radyo. Saan na day tati problema ya? Ado tinaskan nga ramidan tayo ita. Na inayon aparikot ko ti pan nakadadaal ti tangki ti danom. Mas dawag nga rod, boss. No kasanukit di ang nadadael. Amang ano narukop nga minan. Kano saan anaptak ti tangki ti danom? Nauram ko man, dagiti troso. Pudno launay day ta ako nam, Rodea. Boss. Anya ti aramitan me. Mapan kayo pa'y lang lagpan. Isuro yo kadagiti para ragadi. Ti pan nakaragadi dagiti troso. Masapol nga inton maminsan ngal daw. Ket addan may deliver tayo. Wan gayam. Dayjay baro a customer tayo. Kaya't na si bubukal at troso dagiti daddo mga laan. Maawatam, Tirong. Talaga, ajak kabaalan ni Baak. Napartak unay nga grab. Kasanon no kadwayo pa'y ni Pitong, di pa'y kat napupukan. Ay kumar, mangala ka pa iti merienda. Di tak pagdanagan na siya na. Ay, uray si Kakumar. Napartak kamat nga graap. Napupok nakitay. Hanggang nakamakam kamat laang. Ay, uwan nga rod, ama Pitong. Dua kayo lang agraraap. Ngam amangan no dua lang aldaw malpasan. Di ka din nasaya at no kasta. Kitnay, nalulam ti tangatang. Narigat ti matuduan nga graap siya nag. Ngam saan ko mapay ang agtutudaw. Uray ton makaungar ko man dagiti raap. Nakastre ka kiti yung nagtibalay ni Crisante asandak anatlaw. Kat nangag ko tinagsar-saritaan da. Oh, adaytan datirong kandagiti kadwana. Agturong dalakit di yung nagtitrusaw. Amukon ti pangsutil ko kadakwada. Papasok dagiti ligay tilugan. Kaspilin ni Boss Crisante kada tayo kagatwa. Mapantayo pa'y laen ni tilagpan. Sakpaya sa pulan tayo tayo jaya bruha. Kente hikante. Abas. Sige, tumukan kayo na mapantayon. Bantay ka na. Ha! Abit laeng!
Pas matipilit tilugan tugas. Saan mo lagi kita na salbag ka? Vamos! Yan at tanos pilak ni Tirong. Sige! Pilti katiagong na itan. Anak ko! Oh, nagsakit yung ko. Oh, marigata na ka umangis. Salbag. Nakaim-imposible na nga ibagbagam Tirong. Naggigiddan la kuman anak platyo pat apilid tilugan. Nakakaskas tao nga nun, boss. Kasla inrantada. Asino kumamat? Awan ti makastrak sa bali at tao dito. Malaksid numulang lang dagitag bambantay. Saan nga ta? May manan ti bruha? Kita, mararingan pa ni Rodea. Tayo may salangan alugan ti aramatan tayo. Tirong, mabit lang. Anya tinapasama kitiagong mo? Sigod lang nga roda na dakkel ti agong mo. Ad dapay adim makal. Ang tanang pitik, boss. Anya? Urayak lang narikatan nga imangis. Uray takot na apkas pa ilain. Sabag. Sana na day tagong mo ti problema Tirong. Mapan kayo kit din. Tawagak ti mang tariman itinaptak atang kiti danong. Naska na masukatan na dagos. Amangan numabalin ko ti sumurot kada kayo, Tirong. Anya kumamot ti aramidam ijay Rodea. Agtignay kayo amina na! Rodea, saan ka na sumuro? Salbag kayo? At dapat nga min sa bali, papanan mi. Papan kami, boss, eh. Nasayaan mo. Nilangan sa mara ti agluto. Tani, awan kadwa ni pitong agsit ka. Iso akadwa ka. Saan lang aday ta? Amangan numaaldawan nga agluto. Kaasimot da kubar kan ba ka mabisinan. Nana siya nang? Kinasaritak ni Baak. At tulungan na lang ni Tata Pitong ngagsit ka kitsaklatan ti agrap. Agmay-may sa ka nga agraat. Amangan no'y tayab na kanto ti kalay. Kali? Dahil dakkel at tumatayab ngagsipayo ti tilamas. Oh, nakakita ako ni di. Hindi napan ko dinanon iti karayan ni Ama Pitong. Rabrabakan ka lang, mat kumat. Kasta nga min, ti isot-sutilda, kadagitay agmay-may sa nga agraraat. Saan na ko makaingkawid ni Crisante? Talaga kaya ko magkita tayo chay apro. Kita agman, napilpil ng siya. Hello. Diyak ka mo no kasanuan na dadal ti tangkit ti danong. Masapo la masuktan mo't lang nga dagos. O sige. Bye. Crisante? Oh, Rodea. Ada pa panak. Kumuyog kan kada kami. Tay tulnog da ka iti pagyanam. Nagdagaya matalaga titang kitidanom. Ang mga uram dagiti trusa. Kasano nga ta napasamak dayta? Adda nga tamay sa bilag anak ibiyang. Asino? Ito, tibilin ni Boss Crisante. Indodok ka na kayo, ang dagiti mailasin at roso nga alaan to ti customer tayo. Aglayin kayo, parang takkel tinayon ni Boss, itisweldo tayo, ha? Talaga dagas kayo. Saan kayo latangag naknakam? Iswada ito tirumbang. Alisa kayo ba? Alam tayo lagi,
ka dagiti nagkalatroso! Sige! Agrugnay kayo at truso! Saan kayo magnagnagamag? Nailasog yun ti kinadakas yun. Katrong mga matay kayo! Sige! Patukan nyo kagat mo! Patayan nyo! Kalata nagpukat si Bakit! Salbag! Da kayo at truso! Agrugnay kayo! Sa aginlin kayo amang kamat kadagiti agkamat ti kinadakas! Sige! Umawon nyo ida! Anang bukan kada kayo! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasla! At tanakam dagiti troso mang sursurot kanyag! Talaga man nakabalinda niya Bakit! Kung tati ba na kinkuana, kankilaat nga agpukaw! Sige! Da kayo at truso! Kamatik na bitiro! Isuti umuna nga umawon niyo! Ayop ka Bakit! At pakita ka ganyak! Katpatayan ka! Kadiya mo tayo tira! Ay, umayon na giti truso! Pagiti troso! Kaslatan agam kamanggap kamat kanyak! Saan na mapalinda ko'y? Tagiti poste tinabtakat ang kitidanom! Di tanang di mapalin ko ang pagkamangan! Sana ang pinalubusan ni Crisante asimurot kadagit indagluan ni Tiro. Apagbita ka no lang iti langpan. Sa sapulan dagano ti higante kanday ti apruha. No insurot na kuma, makatulong ak kadakwada. Nabilbilog kit din lagi dyan, ngam siya. Malagip kumanan ni Kumar. Inaramat namat ngatang timpilag na. Ay, kilaat mo tan adimarang ti init Kumar. Ay, nagpudaw. Oray ni Baak. Agalan na ti kinapudot na ama pitong. Sabat nga minti darang ti init kan ti pudot ti danaw. Ingkailatan tumulong ka na siya nang agsak ka. Da kaming kaniba ak ti makam mo. Ay, talagang agkapsutak Kumar. Ay, mawawak pa ikitin. Sige Kumar. Ay, apay, di ka umay aglinaw. Madamdaman ton. Urayak lata naglinong ama pitong. Naimbaglangan talaga kapitak adagos iti may sapos te tinabtak atangke. Amangan no nalantitak ko man kadagiti mangkamkamat kanya katroso. Anya da ito yun na kinadatatlag. Nakaamamak kaya makabosor ti Bakit. Ayan na nga tahan. Sapay kumata saan nakamasurotan dito ayan ko. Salpag. Man nakabalinday di Bakit. Nabilig. Jak amulo sa dino tinagtaodan ti kinabilig na. Wano, marmar nakit di dayay. Salbag. Ayan na nga tanda di Bakit. Takrot kayo madyan! Mabutin kayo ang maladitwin namatay! Nung atada kayo ti kayo kat mapukan, ang hati marik na yaw! Baladay ta Bakit. Tila ipagbagana.
Di ba't lang aro nagpakita ta oray maibos ko matibala ti paltog ko. Nga ibonobon ko iti pagina. Tiyak mo yung kamuta kayo. Jak makita ti salbag. Nadan. Da kayo ang truso. Nung parin nyo dagiti posti ti tangki ti danom. Kamangan ni Tirami. No bumabaag, makamakam daklakit ni. Anday talaga iti troso. Ang kapsutak gapo iti kinadarang ti inay. Iso nga, imbaon nak ni Komar at tulungan kayo kanolaangan nga agsik ka. Ay. Makamuda ka ng kinibaak nga agraap. Ay, wen, tani. Manon daw nga graraup tayo. Dito malmalpasan. Tani, ore dito pagsikaan, nakapudpudutan. Nasaniit pa yung dagiti dapan ko, anak kaupar. Ay, Napudot ta talaga ito darom, kurang lang mabali na napagkape. ay, kastoy at talaga. At idog ti aldaw sa diagtudaw. Nalulumot itay. Hindi, nakapudpudot manin. Ay, may mayat ko mati ag trabaho no nalulam. Ang lalo no agtudaw. Madimat no nakapudpudot sa kilat nga ibayakabak na. Ay, numaminsan, agungot ni Apo Diyosan. Ah, Numaminsan, kaya tiyugag tudo. Numaminsan saan? ay, kwa. Sana bale. Sana bale kin Komar tanan andor iti pudot. Ni ba ak tinadlaw ko nga dan nagkapsutan na. Naadaywa ko ni Baak. No agabay la ko matitakap mi, napubukan. Nang doon nakatinsardeng ng tinagrap. Talaga na para. At daday di panawan akas tim lang tinarik nami di planeta mi. Ay tatimay sa akapuna. Ngimbaon nakti arimi. Tapno tumulungak amang salwat iti nakaparsuan. Tanu madadal ti lupong. May ramraman ang madadal ti planeta mi. Nung anya da ito ingat aramidak. Agpat-patinggak matlang tagraab kan akarado. Da ito'y kadi ti misyon ko. Anay ko. Naktangan akon anak kakapet iti may sa aposte tinadadael atang kiti tanong. Nagpanaas pa yan titakulap ko. Wan gayam. Apay nga awan pa'y dagiti kinasarita ni boss amang tarimaan itinaptak atangke. Kanda kiti kagatwak. Nagturturungan tagatan. Nakababain da ito yan na pasamak. Nagato kami. Nga may sala apakat timang parmag kada kami. Agungat lakit timanan ni Boss Crisante. Sige! Da kayo ang truso. Ituloy at tiagalin amang dupir kada kita poste. Laging ginatipan ng dupir na kiti troso kada kiti poste. At nga imot at na kiti nakulap ko. Ito yan, di ka ni Busana. Ayop ka, bakit? Bis nga't pagawa. Nagpagpagasi ka. Maingar ka pa ilaan. Sige! Da kayo ang truso. Namatnag ni Kasta aging kinatiposte pagkapkap ta ka. Di ka nang tirang. Awan tirig na dagiti ka. Mapukan. Di ka magngatat di mapukan. Anya, magnatan tirig na. Marpukin na kitiposte.
Awan kit din ti maaramida. Idin to anapil ka. Siya kuman ti mangsapol iti dayjay ahigante. Kanti bruha. Ay, nagpayang gaminan ni Crisante iti napanan na. Awan ti mabalin ko. No saan ati agkanos nga aguray. Rodea, nabayag ka din nga guroray. Nagdamag kayang Crisante. Naibayaga kiti napanag. Napatag namin tinagsaritaan mi. Awan namin dar aramida kijay balay mo, Crisante. Iso nga imayak langan dito eh. Saanan ang andoran ni Baak iti napudot. Napudot ngamin ti danom apagraapan mi. Ay, namin ano anapan simbak to iti danom iti bubon. Anya nga tati mapasamak. Ay, ngam siya. Pulos ajak marik na ti bara. Narpuugan na kiti poste, tinadadahil atangki. Makapungtot lakit ni Boss Crisante, numaaman na daytoy. Naimpaglakit din, tanakababaak at agos. Ha, dagiti troso, sana mapalin mapatagan na ka. Tulungan dak! Yagpay kaya ti matay! Mabait lang, Rodea. Sungbatak lang dito umawawag. Sige lang, Crisante. Hello? Kasangsangpat ko lang dito'y balay. At ang amin napatag nga napanak. Oh. Kat nagladaw dan anapan. Itay pa'y bigat nga imbaon ko datirong. Amang ano saan dan amadanon ida ijay. Adapay ngamin sa balian ng ibaon na kadakwada. Sige nga Rodan. Bye. Mapanta ka din? Wen. Nabiit kanu pa'y anapandagiti tao ni engineer. Akinasaritak amang tariman itinaptak atangki. Ano nga oras? Malam? Dahita nga Rod. Nadlaw sa dayjay nga inhenyero ti pan nakasuron ko. Ay, nakabarbara man ang ti panawon. Nang runa itay kalpasan ti pangal daw. Naimpakit di tas anunayin anapulot ti danom iti pagraraapan. Iti da ito akin napulot ti panawon. Kaslada kayat na asawon. Abagan nagtudukit din ton madamdamawan na yung rabi eh. Nukas to'y anapulot unay. Agtudo. Lalo kat nalulum itay bigat. Makas na makatudtudo itay bigat. Ngamita nakapudpudot manan. Agsubli akit din. Inak manan tumulong agsit ka. Ani, di mo timulong ni Pitaong. Ado pa itisit kain. Naimbag, tanasarakan nyo matlaeng no sa dino, tinagturungan nyo. Takrut kayo. Labas. Labas. Namaamuan ni Boss Crisante tinapasamak. At damanan ti pungtot na isong agtignay tayo namang sapol iti hikante. Kenday di abagad. Napananan tayo boss. Boss, napananan. Yaga mo! Saan ko matanadlaw itayan? Umay kayo kitin. Agsagana kayo. Numasagang tayo day jayahikante. Maipasobo tayo ang makirangat. Masapol nga agbaliki tayo.
tilungan, Crisante. Ada ka di problema? Saan mo ka di analasin na giti nakalugan, anasabat ta? Ni Tirong, ganda giti kakadwana. Kunak man no nakaadayutan. Day tamat yung pagarup ko. Inam na makasanan amadanon dagiti tattao ni engineer. Amang tarimahan itinabtaklatang kiti danom. Angam, No amumla ko ma. Asyak tinangbatak ititangkit tinan. Ay, talaga napartak ka, Kumar. Napupok na kitayan sa nakamakam nakpailaang. Masapol apartakan tayo, ama. Malimen. Madamdama lang, lumnoy kan dya init. Kan, saan nyo ka di anadlaw? Kimuyom titangatang? Aman, Kumar. Ang nabaramot latak ti panawan. Saan tayo nga mo ang mga nagtutuin ton madamdama? Kapay kuma, na makaawid tayo unsak bay nga agtudo. Di tayo tulak di agsakit. May kayong tupay lang iji balay. Sige, ama Pitong. Kastang ruti aramidan tayo. apay anak kay wara dagiti troso. Ano din napasama, Crisante? Apay ana iwara-wara dagiti troso. Kan awan dagiti poste tinabtak atang kiti danom. Papanamon, orayan na. Saan ka makapag na ditoy? Ado tinakawara at troso. Boss, Ah, saan kayo magtuling mo dito eh? Ang mga numatangran kayo. Ang mga numapandagan kayo kadagiti troso. anya tinapasamak? Saan nga mo, boss? Da kami dagiti tao ni Engineer Arcangel. Amang tarimani tinabtak atang kiti danomyo. Ang naragpumot kan dagiti poste na. Kasano ang napasamak dayta? Ayan ni Tirong. Nakapanawdan, boss. Saan may anak kasarita ida? Nuan niya talaga tinapasamak. Saan ko ang magustuhan dayto yan napasamak? Kastoy kit din ti masang patakabuya. Saan? Ops, ops. Magistayan kan, Crisante. Naimbak ta natanggal ka. Pasensya kan. Jak malapdan ti pungtot ko. Agkasam dayto yan napasamak, Rodea. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, tugas! Tarimanam ti panagpanehom! Ang mga numaitong partayo! Naske na masapulan tayo ti hikante, kanday jay abakit! Lumaamuan ni Pos Crisante tinapasamag katagit ti troso! Agpungtot lakit ti dayay! Uray sa dino ti pagtungtungpalan tayo! Saan tayo ngayon kaan dagi jay atiman nyo? Salbag dagi jay! Babaan iti kaasi ti apaw. Naiwakas tayo matlang anag malam, Kumar. Kuha na, ama Pitong. Ngam lang nga tinapanog. Talaga na banugak. Ti kinapudot ti panawan ti nang pakapsut kanyak. Ay, agasam ngamin adarang ti inay. Uray ni ba? Narigna na mo dayta. Ay, Aw-awisin nakpaitay nga ginom kami iti ara. Ngam ibagak, asa nak umin-inom iti nasangar. kaya't ko kumamot ti lumidok iti nasangar. Hanggang iti daytoy abanog ko. Kasla kayat ko ti masapa amat urog. Oh, anya Kumar. Agkuyog tan amapan iti palay. Mapanak pa iti kalapaw. Kahit kumatagin na. Sakto agdigos. Barang makaturog ak matlaang nga dagos. Kasal sa anak amamati, Crisante. Kinabaalan ti bruha, arinugnay, dagiti dadak kalatroso. Dayta ti imbaga dagiti nabati at tawag ditoy. Kinamat ida kano.
dagiti troso. Kat ni tirong ti kakaasi. Tadandani na tupakan, ti panakarugpo dagiti poste, ti tangke ti ganun. Salbag day di abagat. Kat dayjay ahigante, Saan da kano nakita ti higante? kayat ko ang makasarita, dayjay ahigante, Crisante. Anya ti kunam. Basta gayang tinapasamak, ina. Oh, dandan gayam na tayo ni Tirong. Nagasat pa lang ni Tirong. Talaga anarigat amatay ti dakas aruot. Ngamjak pa'y nalpas kadakwada. Ada ka rin ka na mapitong. Orurayan daklakit di. Gapo ka di kan samara. Amuyo ajak mabalinta gayat iti tao. Ado tinapukaw nga enerhiyak iti nagmalam. Gapo iti sobra akinabara ti panawan. Saan kayo mutan nagkuyog kan ko, Marpitaw? Kunak man namang rabi ije balay. Kawid pa'y laang iti kalapaw na, ijay bangkag. Ta masapul na kanot agina na. Ay, nagpulot mo't kami ni tay malam. Ningarod sa mara, ayan nan. Ay, gayam, simrek iti kwarto na itay, tanasakit ka no ti ulo na. Ay, kapilitan na siya, tinagluto kung nagipaknipay. Ikaya na bandaw. Auray day ta panagipak na ikan panagdalaws. Impabigat mo lakuman Nagtulag kami nga road kan sa mara. Sumurot kami, kada kayo inton bigat. Ayun gayam. Nakaluto ka kadain. Jak pa impisok, ya bulong ti marunggay, ana yung ti utong nga abrawan. Awan ton imas na ano bumaaw. Uwan nga agpaisaw. Ay, madamdaman to nga rodan nga agabraw ka. Pag-urayan kin ni Komar. Agina na agpailaeng. Awan ka di tinayo na may pasango asidaan. Kababain kin Komar. Napambandog day jay. Inadubo kun atay na bati akarnday. Kan adapay na bati nga ikandita. Ay, nasayaat nga raw no kasta. Iturog ko pa'y man. Panagkunak. Saan ta na mauray ti panagsublid at tirong ditoy? Ijay tulangan balay ti pagsaritaan mi. Amangan lumabutang agparangkan ka, gapo iti napasama. May salahang abaket? Kat nagaduda? Uray inibusda ko man ti bala kadag iti paltugda. Saan ka di akong tatibala, iti bagita siya bakat? Kan mapagbukaw na, ti bagina. Salpag. Nangag ko ti palawag, dagiti nabati at taong dito. Napilag tay jay abakat. Takrot kit di. Kada niya ti kayat mo ang mapasama, Crisante. Umay kakit din. Itulnog kan. Sumurot akpailaan kan kay jay balayo. Di mo ka di kayat na umiyanak? Inton maminsan langan. Saan ka masango? Ado, ti pakariribuka. Pwede pa panantayo. Sumay ka, os. Itay pala ang agrikrikos kami. Ano saan lang ata? Anasiknget. Amangan no nakadanon kami pala iti purok iti sakaanan ti pantay. Madamdamag ko kano nga apon dagiti mangmangkit iti may sa lugar iti barangay Bagbagutot kan ijay kaaludigan. Bisin kami. Salba kayo! Asino ti saan na mabisin ka na tayo? Ngem saan kayo kadi ang mabuti nga agparangkan Boss Crisante? Salbag kayo! Agtinag kayo! Sige tugas! Agawin tayo! Umar tayo inton madamdama! Ni Crisante kanya.
puyak a babae. No jak tinangalitay. Kat amangan no natulid ko ma. Kanatlaw ko na babae na. Makitot kan tulangan no kasano ti kinabilag ko, Crisante. Ket agbalin kan tulangan at tao. Salbag kayo. Naimbag ta si mangpet kayo pa'y. Boss, Anya! Kasaw ka! magsati panagangas ko. Iti panang parusok mo kanya, boss. Kaya't mo tapatayan kalangan? Ha? Boss, pakawanan da ko ma. Ako ajak kinabailan da jay abruha bakit. Salbag ka. Nabilag ka na pigsa. Kasla na gay ayaman na lang dagiti troso. Saan aday tati kayat ko amang... Boss, nabanog kan mabisina ka. Imbagak kadagiti tao nga ituloy meti magpirok iti dayja bakat intun madamdama. Sa ganaan miya na imbag, boss. Tapno matayan. Siyak sabat ti matayan. Saan ako nang nagbayaga mapitong na nasya nang agpakada akon. Amo ka na banlog kayo kat masapol nga ginana kayo. Ay, maawatan ka, Kumar. Kas kada kami, nabannog kami, mate. Ket agyaman nak iti adaw nga anus mo, ah. Uray awanti, may supapak me. Iti tultulong mo, nagtalaw na. Kas na ko nakidi. Pakaragsaka, timang tulong kada kayo. Ay, Ikarkararag may asapay kuma tanabon asti apit. Tapno andan tumot may bingay mikan ka. Ken adda mabagim a iti bunga dagiti mais ken dagiti natenga na imula tayo. Agnaeda kiti bangkag na nasya nang. Santa kapag tanagan, mga alaklatan tiyay. awanti problema iti dayta, Kumar. At nalagip ko pagsaritaan tangam. Inton maminsan laeng ay. Sige nga Rodan. Mapanakon ang mapitong Sige. na nasya nang. Apay pitong. Anya di pagamken kumar. Anya di nalagip mo ako na mapagsaritaan nyo kuma. Dagijay truso anak kalembang iti kasamakan ijay bangkag. No, makita dagiti pasurot ni Crisante dagijay. Kat saan pa'y mo ta nagsubli ni kumar. Gapunga ta, taam muna asaan na amadanon ni Samara. Gapo nga ta iti napasama kiti ayan dagiti truso. Uray gayang babak nang adala ta problema da. Sagnan ti problema ti amin na tao. Baknang man wano na kurapay. Di lang at agbala ti awan problema na. Ti kunamkit day madusdusan kadagiti kinadakas nga aramiden na. Ni na tiginatulag ko iti malam. Ngam si kamat at daliwa. Tiliwa nga engkantada, kan tibakat abruha amang bambanta iti kabambantayan, kat may sapay laang kumar. Nabayag basitin nga agam amuta. Ngam saan kapay ana ipasyar iti pagariak iti unag ti danom. Anya? At danto no panawan nga itugot ka iti tukot ti tao. Ipudnokan ka. At dabambantayak a kinabaknang a nabayagan akayat amaala dagiti naagom a pakaibilangan ni Crisante. Nalabit a sikat na ikari a makadanon iti nakailemungan dagiti kinabaknang. Taad-daan ka iti nasinaw a panagpuspuso. Ah, Ngam, pay lang aday tat ti pagsaritaan ta.
Anya nga paiso ti aramidan da. Panagkunak, saan amamingga dagiti pasurot ni Crisante, denggem ti ibagak, nga aramiden ta. Agpapudod tayo pa kakadwa. Sa tayon turumwar inton madamdama. Sa dino nga tati pangsapulan mi iti tayo bakit. Masapul asaanan ang makaliklik kada kami. Kunak man no intuloy yo asapulan day di abakat. Ha? Madamdama laeng, boss. San mo ka di amadlaw? Nalulom ti tangatang. Amangan no masadot kayon ton arumwar into nagtodo. Ibusan mi lang deti ininuman mi, boss. Sige, uminom kayo kakadwa. At dapat may sabot iti arak. Ngam itugot tayon. Inuman tayon ton iti dalan. Talagan sa pagpungpungtutan naktirong. Kasano amay pamaysayo abirukan day di abakat. No isa mirayo mo't ti aginom. Boss. No mapagpungtot dak. Ungawon kayo. Kugtakugtaran kayo ang nakatugaw. Mapantay yung kami ng tirong. Mangala kayo ti umta sa balakan granada. Tapno matayin da niya bakit. Nalulam ti tangatang. Ngam, kasla makatudtudwan. Itay pa'y amagmag na kami kiniliwa. Nakaadayo kami na. Pagturungan mi nga ta. Mayat ti ba ti kinadayo ta ko, Mar? Agtalinad ka iti kasiknatan. Tapno narigat da ka amadlaw. At apon dalakit di nga agmay saak amagmag na. Iti dis oras ti rabii. Sige, liwa. Oh, anya nga tati pampanunudan na. Yapan na nga tati pagbagina. Magna ka lang agagangay ko, Mar. Saan ka ngagpadlay? Sure, ti makaamong. Sige, liwa. Ada nang lawas kada kami, alugan. Sinardingan ta ni liwa. Ang mga nun niya taramidan dagiti lalaki king kuhan. Partakang pa di magna. Tapno maasigkak ni liwa. Sapay kumatasan ta kamadaw. Papanamis. Umay kayan ta itulnog na ka. Agyan manaklaan, Manong. Ay kayat ko ti magmag na. Ta naglamis ngamin. Mabanog ka laeng. Ang tarangtang niliwan tinagna. Pintas ka magnerod. Sursurutan lahat ta dati rong. Pangapatitakis ka na ka. Yan yung tati planta kang kuhan. May ka. Kaslasan da amarasing liwa. At namin ani ina bakit makit kita da. Mapurpurtiyanak talaga. Anya kadi ngagpaiso tinakalamang iti kinatao ni liwa. Wino ni ina bakit. Asino ka diya talaga? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak man no nabanog ka, Pitong. Apay rimwar ka pa'y laeng. Nairidepak itayan. Ang bitay malukagak. Kasla nangag ko awan nagarbais. Nakasip-sip ngat titangatang. Awan na pulos tibituan. Kasla makatudto daw. Kat nukunam anagarbis itay. Ang bitay rimwarak. Nagsardang betan. Kat sumbrag kakit din Tamang nakalaat nga agtudaw. Sige, umay ka nga rudan. Ay, no apay asinurot nakpailaang. Mayat matkit day no agtudaw. Saan lakit di anapig sa una eh. Sinalbag.
Adula una yung ti perdisyon nga impay da di abroha. Apay kasto iti aramidan na. Kaya't nakabalsan kaputa dadadailag kano ti kabambantayan. Minamaoyong. Timubo kan dimakkel da kita akayo. Tapno pagbiyagan. Sakit din ti kalkalabanan na. Baknang ken nabilagat. Uray dagiti agturay. Ket saan da kakabalan. Angam sa bali ti bilag nga daken kuana. Nung ata maadanak mo titikas jay abilag. Minamaag. Sa anak amamati iti anting-anting. Kanya kagatito, gas. Babae lang da jay. Apaya saan tayo ang makabatan? Ay, napantak mo ti panagmaneho ni Tugas, boss. Ngamkas la, alis to amag na ti babae. Malignon samag. Kanya maligno. No white lady ti kaya Josawen. Yak mamati. Nas ka na makamatan tayo dahita babae. Boss, makasitig tayo man ang kangkuana. Adi nga balasang. Urayan na kami tayo lugan tagan. Agyaman naklangan, Manong. Angam, dandanaya kon makadano ni Jubalay mi. Dandanin makataron kagatwa. Masapul nga ro ta makamatan tayo. Saan da ko man nasurutan? Napigad, ija lugar ni. Kaya't na tayo pepot-bot ngan kagatwa. Sana mapali na makaliklik tayo ta babae. Nakamakam kamatlahan, liwa. Napardasak amag na ti kunak. Ngam kaslasan ngagdiso dagiti dapan mo, iti kinapartak mo amag na. Apay ngay nasitgan na, Kumar? Agpagad ka no makita da ka datirong. Sa dino nga ti papanam. Kaya niya ti panggap mo. Tugas! Masagang ba niyang mataray? Umaos! Kung naktupay ang nadlawdakan. Ngala, agsagana ka. Maipasubo ka ang makirangat ita. Parpartakak pa ti magnaliwa. Talagan sa ama ipasubuak ang makinangad. Ngam sandak ang makamakam. Talaga napartak ka, Magna. Makamakam naklata. E dinto naadaywantan datirong kan dagiti kakadwana. Nga mamuk asaan data nga inggaan. Sa dino nga ti papananta. Adayon tinagdang ta. Nakarwarta ni ti Santa Romana. Pudno ti ko na, nakadanuntan iti lugar mi. Anya? Oh, sa dino nga ti papananta. Nakarwartahan iti Santa Romana. Pudno ti ko na, nakadanuntan iti iling agturong iti baybay. Anya? Mapantak iti baybay? Wan, kayat ko nga ilamas dagiti pasurot ni Crisante. Tapno agpatinggan ti kinagtakas da. Saan ka di adagas ti pamatay, liwa? Maisalungasing iti paglintigan dagiti tao. Amok, pudno adakas ti mo matay. Paglintigan ti tao? Saan ka di tao? Daytan tilugan datirong sumarsaruno. Talaga anak kamakam datar. Agsagana ka. Adayo pa'y ti baybay. Mangan no saan tan ang makadano ni Jay. Kumamang tayo ti kapanagan nga ayan dagiti dadakkel abato. Kabisadom sa ti pagturturangam. Wen, ngam panagkunag. Masapul asanguan taidan. Ngam si kalaang ti makirangan. Kas may sa arubot. May sa arubot? Tapno saan da ka amabigbig. Ngam saan nakarubot, liwa? Tilangam kas nabiyag ije planeta yo. Sige, ditakan. Makaamukan kadakwada. Urayam ida. Nakariihan. Gapu iti panagrikat. Ti
barukong ko. Nagsilaw ti barukong ko. Anya nga tadi kayat na sa uwan dayto eh. Ni aris sa Koreas ti simiplot iti panunod ko. Aging gagata ita. Kat sapsapulan dakpay lang. Kat patpadasan ti arin aka sa una. Tapno amon na no sa dino tayan ko. Saan da nga tangagata asinurot ko ni Kumar dito'y lubong. Amay adi mangibaon iti mangsapol kanya. Gapo nga ta, tanapag ka. Masapol nga iti kabiitan a panahon. Agkita kaming kinikumar. Kat maapa. No iso at talaga ni Kumar nga ibagbagada nga tatitoy. Nga masapol asyaklaan ti makabigpig kanakwana. Iti tayo ito'y alanga. Saan naklakit ti amalasin. Nakatayo ni Rewa. Diyak masiputan tinagturturungan na. Mangan mo't nung nagpukawan. Daitan tilogan na tirong. Dandanidan makasidig kanyak. Katsangwa kita. Nakamasan tayo matlaan dito yung lalaki. Hay! Sika lalaki! Sa dino tiyan tinapinta sa babae ah! Sana nas ka na sumpata kita. Agtalay na udak iti kastoy. Hoy! Samno-samtak. Makita rin maripig. Apasan ka sumangbat? No sumango akadakwada. Mapaput ng dalakit di. Masarsalita ka! Sumango ka! Nagsaganak. Noan niya ti aramidan da. Saan na italtala ka? Kagatwa! Lukupan niyo dahil sa lalaki! Oh, hindi ko! Babae! Pinagaso kayo, ha? Boss! Tibagin na, boss! Naman ka tibagin na, boss! Day tatikan namin niya. Basta! Uraya sino ba'y? Patayin na ka! Paltukan niyo kagatwa! Anya nga tanga oras sa makasangpat da tirong. Ang mga nuurayan da makaturog ha. Tamabutang da manswak ita. Nas ka na masarakan da day abakat. Tapno maminggan ti panang dadal na iti panagtaray ti negosyok. Sardeng kong taginom iti arak. Agtimpla kiti kape. Urayak da tirong ang makasangpat. Sige. Aguma kayo amang paltok kanya. Boss! Ang sakti-balakan ko na! Boss! Ang kapuno sakit ini sa bali ang planeta! Ay! Saan na mapalit na ito ay! Masapo lang matay ka! Bakay timotay? Tugas! Pagkantara mo tilugan! Matawag tayo ng tita! Kapagaman tayo na dyan, babae! Mabuting kayo matlagayam. Saan kayo ang makalibas? Da kayo ti patayog. Apo ay apito. Adya ay hindi mo pa katurugan. Saan mo ka di amadlaw nga agtutudaw? Ay would ba tagtutudo? Oh, nakasipsip ngat ngamin titangatang itay. Ay, di Kumar nga ta. Nakadanon nga tan iday bangkag. Do itay pay lang nga pimpaanaw. Ang mga dumat maturog pa yan Idintutan ay saririing tapay laang. Anyat orason ay Tayo pa'y anadlaw ko. Inidap ni Samara ti Radyaw. Ang mga no pasado alas 10 ni ti Rabi ay. Ay, naimas lakit ni ti maturog. Napalamiisan na ti aglawlaw. Gapo, iti panagtudo na. Nung namin anong aminon na nalukag ka, Pito.
pagpig sa titudo. Yung uray nagsubli ako ni Tisiko talaga. Saan ko amarik na, di ba nakalambing ko? Ay, kapuday tayo di pa nagsilaw-silaw ti barukong ko. Kinikaslad na silaw dagiti mata. Iti aming atungan. Naglawak di pa nagkita-kita klaw. At dadagiti makikita kadadakkel ba to? Dahito yung atati kabatuan ni bagbaga niliw. Ngayon sa tino atati ayun. Oh, kanya dayay. Tamang mga kong akos titang. At dati karayan iti asdag. Kuman, umasigit ka. Oh, at nangawa ka niya. Timot ti babae. Naglamuyot ang titimot na. Kasla ni... Ha? May sabak pa iti nakatukaw. Itirabaw ti dakkala ba to? Umasigit ka pa, Kumar. Ni kadiliwa. Nga... Babae ti kagudra ti bagina. Kan dakkala nga ikan. Saan ka ang al-alilaw iti panagkita mo, Kumar? Siyak niliwa. Ngam kasano? Saan ka di anay bagak idikan ka? Siyak ti agbambantay iti kadandanuman. Aglalo iti taan. Inkarik pa idikan ka, maipasyar kan to iti sabali alubong, iti lansad, ti danum. Anya? Kartagang pedyag maneho, tugas. Amangan lumakamatan na tayo dahi jay arobot. At naagaw ng armas, kat amangan no armas tayo matlang, tipang patay na kada tayo. Boss, lapit sa unay di angin yung tudo. Marigata na ka makiturong itilugan. Akdas pa yun dagiti mata. Saan tayo ka tayo nga gamit po? Magagawin yung pagpagayo. Basta pala masarakan tayo dahil babae. Nabig sa tinudo. Malambing kami launa yan, boss. Pabas, wala ka namin. Pero, sa di na kayan nyo? Abur-ura ba kayo? Nangag yung kati tayo jay ati magkakadwa. Boss, ako magkinangag na eh. Tuwan nga ron, boss. Maganong harapan kayo. Angin tinangagyawan na sa o. Ay! Sana katangakan mo lang agas kada kayo. Katawaan takit din. Kaya tiyo napaltugan kayo. Saan, boss? Salpag kayo. Sige tugas. Partagang paytiag maneho. Uray na pigsan ti todo. Masapo lang mapirukan tayo dahil jaya babae. Kasta kayan tinapasama. Sa dino nga rodin ti ayang datirong. Jak na si putan tinagturong da. Gapoy ti buteng da apatay kita. Babaw ni ti bukod ng harmas. Naggibas da. Ngam no pinaltugam ko maadagos ida. Natay da ko man. Saan ko nga mo kondrumbeng apumatay kiti tao? Jak kaya ti makabasol manan kini Alice Correas. Ket awan lang nga roden kung daway ko ang makasubli iti pagarian ni. Ngam dakas dagi jay a tao. Liwa. Nakapigpig sa titodo. Ngam, kasla saan ka mapaspasa? Kumar? Saan mo ka diyan ang nagdayjay, Kumar? Adag turong alugan ditoy. Amangon no datirong dagijayan. Isaganam ti paltog mo. No agkibaltang, gudasumun ida. Ayop ka tugas. Naitugtog ti moking ko. Di mula ininayatan yang manayo. Salpag ka. Tutulat ka pa iti di magsalpag ka. Surdo ka salpag ka. Tutulat ka iti timag. Pero, Ha!
Talaga, ano surutang daklatan? Nangagyo na jay. Di magtipabay. Dahil jay lakit di tipabay asap sa pulan tayo. Hay, plus lightan nyo. Iti na niya banda. Makita dak ka din? Ha! Nagputawan. Ang at nakatuwa na lalaki. At napaltog na. Putno ka niti makikita ka. Dakil nga ikan ti kagudwa ti pagina. Serena! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, himo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Boss Crisante da ito'y masapat mi anaggapo iti palay na. Kaslaad na papanan na. Bueno, napasungatan na nga tatida datang mi. Apay nga ita kayo laan, pero. Kan ayan tilugan nyo. Kuha, boss. Oh, apay nga agbedal kang agsaw. Saan ka di nga imbilin ko kada kayo idirabi eh? Ama sapol amay datagyo as si bibiyag ti bruha. Pakawanan na kami, boss. Dandani saan kami ang nakasangpat na si bibiyag. Insagmak na kami ti may sa babae. Uray ko manatay kayon. Awan sir Sergio. Inutil kayo. Asino a babae ti kunkunam? Ha? May sana pinta sa babae ti nakita mi, boss. Ken adda pa nakita mi ang lalaki akas laag lang nga arobot. Nya arobot ti ibagbagam. Iti telebisyon la ti pakabuybuyak iti robot. Adda tayo iti nasalsal nga away. Awan tayo iti naduras a pagilyan. Apot na di magmagagkata kayo, boss. Uray agda magkakatag iti kakadwa. Saan nakasalsalawasawan ti ron? Boss, palubusan tak kumamang istorya kadag iti si Maruno apasama ka. Sige, istorya. Ngumno adadyak magustuhan nga ibagam. Dahito'y paltog ko ti kasaritam. Oh, kanya pa ilang ti urayom. Agistorya ka na! Saan naglagit di nagpintot? Ni Terong, pinagiti kakadwanan, dagiti nakita ka magmagna. Saan naglagit di anaglang? Apay nga da, anagnagngada. Ayan, tilugan da. Sigun ken ni Crisante. Sinapul dati bruha. Alaga ang mapurbur siya, anak iti day chay aparso. Nada kami tiagram. Kabaulan na nga ta. Naskan amay pakat kon tipid ko. Naitarayan na kami dahi babae, boss. Ngamlinapdan na kami dahi arobot. Binilin ko dagiti daddo makakadwa kamakamudan. Ket intuloy mi akinamat ti babae. Saan mo asang kaulit adakamatan day di aroba? Jak mamatikan ka tirong. Ang mga no jak makapagtupal ka. Ang mga no mapaltugan ka. Boss. Sige, ituloy mo tag istorya. Wan, boss. Ituloy ko. Dumngag kayo, boss. Nakadanon kami iti kapanagan. Anang sapol iti dayjay a babae. Ket anyan akigtot mi. Iti naduktalan mi. Nganya, Kuha, boss. Serena Gayam. sa anak amamati iti Serena. Istorya laeng dayta. Ang peso di magmagag, boss. Mamati kayo kung makanya ka. Terong! Panaknakan dahi tatagiti kakadwak, boss. Boss. Ituloy mo. Anya ti si Maruno ana pasama. Wan, boss. Ituloy ko nga istoryain.
Kat partakam nga agsawa. Boss, kapo iti putang mi. Linibasan mi ti Serena. Kenti kadwa na alalaki. At dagayam. Anya, At dagayam na agaw ng armas. anya, Pinakamhatan na kami pinaltugan, boss. salbag ka. Nakabumbuntog kang agistorya, ayop ka. Boss. Takam ti agistorya. Boss. Ituloy mo. Man, boss. Kasto iti si Maronoan na pasamak, boss. Takam agistorya. Boss. Sila ka lamat matay. Ituloy ko, boss. Ituloy ko. Naidong partilogan mi. Iti dakila ba to? Ket, no saan kami nakatapwa kadagos? Nairaman kami napuuran. Iti panagbatag tilogan mi, boss. Anya ti ko na. Bimtak tilugan nyo. Wah, talaga nga inutil ka. Boss, saan mo nga ipaturong kanya kapaldog mo, boss? Pangasim. Kaya't mo tapatayin ka. Saan, boss? Pangasim. Saan nakapatayin? Pagkararag kan tiro. Amam, awan ti sir-sirbem. Boss, tama Say-sayat laangan apatayin ka, loko. Boss, makigasang-gasatak. Makaamon no asino kada kami kan Boss Crisante. Tito maangat iti parsanga. Crisante, ano ti mapaspasamakan ka? Apay anak kapaturong ti paltong mo kiniti Rom. Saan ka makibiyang, Rodea? Boss, Umatayo ka! Pinugkawan na. boss, pangasim. Saan mo nga ipaturong kanya kapaldog mo? Rodea, lading itak. Anya ayaw ti mapaspasamat kan ka, Crisante. Kasla mapukpukaw mo ti bugot mo panunod. Patayam kit din ti tao. Umadayo ka pailaan. Madamdamatang agsarita. Boss, Lipasak laang daytoy atirong. boss, pangasim. Makamu ka. Agawid at ngarudan. Uray patayam amin at tao. Anya ko matibibiyang ko. Kitaam, Boss, gapukin katirong. Nairaman ko anabugkawan ni Rodea. Nakaguran kanyak, salbag ka! boss, saan ka? Boss! Mga gungat, boss. Addan amasapol nga uluyan ka. Nalpas ka din na nagkarara. Boss, Ha? saan pa'y boss? Magkararag ako, boss. Diyos ko, sabay ko mata. Di nakpaltukan. Boss, pangasim. Saan ka mapakawan? Gapo iti kinarawat mo iti babae. Anya tinapasamak kada kayo? Ha? Boss, Imbilin ko asapulon nyo ti bruha. Ngamday jay kit din a babae tinagsayangan nyo iti oras. Ikan ka iti gundaway mo nga agkararag. Sige! Pinugkawan na kitin ni Crisante. Kastoy gayang dagiti tao. Bugkawan da, ipadada at tao at nakakura da. Pagpabawiyang tutay ito nga inaramid mo, Crisante. Latingita. Sikat ti umuna apang ipakatak iti bilog ko. Kitaglang, no saan ka amakigto, iti daytoy nga aramida. O nya, unitak manante. Agpakawan ka na kayo, boss. Kitawa ka di pamakawan. Saan mi anam naman, tigas kay mapasama ka. sinalbag ka. Awanan ti itad ko ken kaguntaway.
patayin ka, Tirong. Talaga saan nga agang anaw. Makikasangga sa takin. Bilangan ka. Maysa. Dua. Imatras ni Boss Crisante ang nakapatorong ti paltog na kanyak. Oo, nagparit na kan kwa na ti pangpangkapik. Talo! Saan api motok ti paltog? Ang mga nuawan bala na. Sinalbag. Saan na pumunta? Damot bala na. Boss, aglis kayo! Kinabaulan mo't gayam ni Samara ti Marok. Ay, tinulungan nila kuman daa mapitong kinanasyana. Ngamsikon keng kuana. Uping kanupay, kat nasursuro nanda kiti trabaho iti talon. Sakbay kano ama panikiskwela. Nakakat ka nasingpat ni Samara. Ngam, san ama balin, amat nagtirik na kengkwana. May sa dayta kada kiti kapatgan abiling kanyak ni Ari sa Koreas. Aging ka iti mapalin. San arumbang nga agayatak iti tao. No kahit ko pa'y tagsupli, iti pagkarayan mi. Iso masapol atong palag dahi taabilin na. No kahit ko pa'y tagsupli. Ngam, matairak nga tatirik na. No agayatak ken ni Samara. No saan kayo kumana goyot, Boss Crisante? Amangan no natupakan kayo kuman itinarag-raga bubida. Sinalbag. Anya tinapasama kiti paltog ko. Oh, Itay paltugan kakma. Sana pimutok. Itay kita. At damot bala na. Nagsasarunod agiti kanalbuong. Sinalbag. boss. Kasla na lasupay ti kalba. Sa bali mananday ito'y aperdisyon. Mas daawak no kasano ang napasamak dayta. Boss, agkidawak manan iti pamakawan ka na kayo. Jak namnamain tayo jay anapasamak. Umanaw ka bailan. Boss. Kayat ko ti agmay maysa. Boss. Darasam! Saan kayo apuman panaw ka dagiti kakatam? Masapol nga agsarita tayo anaimbag. Awatam! Ay, talaga nga impay-pay sa ni Samara titimbulong ken Kumar ang nagraap. Napartak nga agraap ni Samara. Ang saan nalakit di akabailan di Kumar. Pitong, Day, kitham da kumar kan Samara nga agraraep. nay, nakaparpartak ti panagraap ni Kumar. Ngam, saan nga paado ni Samara? Eh, ni ka di Samara day jay? Kaslag dua-dua ka. Si kamot lakay. Di Samara mata talaga. Nay, nagpartakan nga agraap. Kitaan, naadaywan na pa yun ni Kumar. Mga niranran tamot ni Kumar ti agpampabuntog tapno makamakam ni Samara. Ay, buyaam nga min Dukas la alipugpog ti pardas ni Kumar nga agraap. Kas tamit kan Samara. Ay, Eh, mga nun nakarit met ti kabalan ni Samara. Saan na nga taakayat ti mapupaw? Aglalo takas lamang sutsutil ni Baak.
Nagiwaras kit di ti bunubon iti likudan da Kumar ken Samara. Nagistayan kan, Crisante. Gunggunam iti panangbugkaw mo kanya. Sa alamin mo to, ti paltong na. Ngamitay kita na ti paltong na. Nagsasaruno ang nagputo. Saan na siya ti karkaritang Crisante? Oray iti apagkan. Kabailan ka apatayan. Sa dino tayan ni Rodea. Boss, itay pa lang nagapanaw, boss. Boss, itay pa lang Kat, nagapanaw. papayasan yung ang gawid. Imbagak mat kan kwa na kasaritak inton madamdama. Salbag. Nakaguran sa amatan. Boss! Apay nga inasikgan naktiron. Nagburburak pa ilang ti darakkin ka. Tugas! Isaganam tilugan. Kadwaan nak amapan iti balay ko apag nanaadan ni Rodea. Boss! Katsikatiron. Madamdama ka sarita ka. Dakkel ti basol mo kanya. Salbag! Kaguran aklatan ni Boss Crisante. Naparta nga grab ni Samara ang mapitong. Namin adandani nak pinupok. Ngem nadaywak pailaan. Nay, alpasumat gaya man ari na upanday to'y nalawa asinilaw ang Kumar. Wen. Napartak mat ngamin nga grab ni Samara. Talagaan napartak, Kumar. Uray si ka, napartak ka mat. Ngem napartak mat lang ni Samara ang mapitong. Sanbon nga ipapilit. Ubay kayo kitdeng. Agmerienda tayo pa'y. Inton madamdama manan nga ituloy yo ti agraab. Wen, ang mapitong. Sapay la kuma. Tamalpas mo't tintintay panagraep. Nabayag launa yan. Pasensya kan, Rodea. Jak ang gagara. Abugkawan ka. Nakaro ka gayam nga pungtot, Crisante. Kaslaawan anyaman na apatayam ti tao. Saan na pimutok ti paltog ko? Idi paltogak ko man ni Tirong. Nasdawak. Tadamot bala na. Nabawbawan ti kisame. Kanalsok ti galpa. Ha? Kasta gaya? Naimbagman, saan kayo anapandagan kinitirong? Siyak ti dandani. Ang ginuyod nak ni Tirong. No saan gayang aga po kinitirong? Ang mga nanya ko man tinapasamakan ka. Kagura na ka di. Saan ka akagura? Dahil lakit din na banak. Agyaman no kasta. Pimanaw ka ngamin adi nagpakada. O sige, mapanak nga rodan. Suglyak ni Tirong. Tanuan niya. Ituloy mo apatayan? Saan? O sige, mapanak kon Rodea. Agan-angat ka, Crisante. Ang mga nuag kibaltan ka. Imbes adag ti taong timatay. Sika ti maungan. Ay, saan pa yun nagpalpada Kumar ken Samara? Kalpasan na kameriendada na pandaman tuloy tinagraep. Ay, mas daawak nga raw iti kinasaranta ni Samara.
naragsak pa eh. Imbaga na kinibaak adwadalatan kini Kumar nga agraab. Kasla damanin kayat mo asawa ni Tiday tapitaw. Mas daawak laang. Di ka dasayaat. Tadikot kasla agsak-sakit. Kasla ngamin masakit idi kalman. Kalpasan ti panaggapu tayo dito'y talaw. Sigurado kayo kadi, adito'y tinakakitaan nyo iti sirena ken iti kunayo a robot. Boss, pattapatak. Aday di dakilagatad apag taptapliakan ti karayan tinagtugawan iti ti sirena. Nagbalin gayam akarayan manan tinalawa a kapanagan. Kasla si bibiyag kano dagito'y abato. Tadadakil da. Wen nga not, boss. Boss, kasla day jay tilugan na bimtak. Anya? Talaga kadi apod no anak karangat yo ti robot? Dumsag tayo. Kasitgan tayo tinauram alugan. Iswa talaga, boss. Awanan nagbalbalinan na. Saan ko ang magustuhan da ito eh? Kalpasan ti bruha, kan ti higante. Ti manan sirena kan robot. Boss, bimig sa ti hangin. Kitaan nyo ti karayan. Dumagdakkel. Agturungan dito iti ayos ti karayan. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.